Таатта улууһугар ох саа спордун төрүттээбит, спортка олоҕун анаабыт Сэбиэскэй Союз спордун маастара Олег Үчүгэев кэриэһигэр төрүт ох саанан ытыыга бэһис республика аһаҕас чемпионата Тааттаҕа Дьаам кэрэ сиригэр Амма нэһилиэгэр ыытылынна. Сиһилии бу туһунан кэлэр материалтан билсин. Амма өрүс үрдүгэр турар кэрэ айылҕалаах дьаам сирэ-уота икки күн устата оноҕос кырайа көтөр түһүлгэтин төрүттээтэ. Республика 17 улууһуттан 170 кыраҕы харахтааҕы бэргэн ытааччыны түмтэ. Убайым Олег Лукич Чурапчыга баар Павел Михайлович Стасовка баран уһуйуллан Таатта улууһугар ох сааны төрүттээбитэ. Ол кэмҥэ кини үлэлиир кэмнэригэр сэттэ спорт маастарын, элбэх спорт маастары кандидаттары, элбэх баҕайы олох первый разрядтаах оҕолору иитэн таһаарбыта. Онтон ити бу онус сыллартан уже ох саабыт иккис тыынын ылбыта 2010 сылтан. Онон буллааны мин хайдара били санаабар олох били убайым дьыалатын эмиэ салгыахпын наада диэммин тренеринэн ЮСШ-ҕа киирбитим. Оннук үлэлии сылдьан бараммын, мин билигин олох былырыыҥҥаттан традиционнай сааҕа бу олох Манчаары бэлэмигэр диэммин үлэлии-хамсыы сылдьабын. Павел Стасов оскуолатын ааспыт Бастакы Азия оҕолоро оонньуу кыттыылааҕа, Үөһээ Бүлүүтээҕи Манчаары оонньууларыгар төрүт ох саанан ытыыга сүрэхтэммит Дарья Фомина бу да сырыыга бары маастарыстыбатын көрдөрөн, бэтэрээн дьахталларга бастыан бастаата. Традиционнай оҕунан дьарыктанарга улахан оннук киһи ирдэбил диэн суох киһи дьэ спортивнай охтооҕор арычча оҕус, чэпчэки оҕус диэххэ сөп. Главное, баҕалаах буолуохха наада. Василий Тихонович спорт бары көрүҥүн боруобалыы сылдьыбытым. Сүүрүү, атах оонньуута хапсаҕай да баара. Арай 1968 сылтан ох саанан дьарыкпын ыһыкта иликпин, диир. Киһи кырдьыбат. Эдэр дьону кытта кырдьаҥҥын эдэр буолаҕын, кырдьаҕастары кытта кырдьаҥҥын эйэлэрин ылаҕын. Уопсайынан ох саанан ытыы үчүгэй көрүҥ. Таатта улууһугар федерация спортсменнар кэлэр Манчаарыга биһиэхэ бэйэбитин ыытыллар Манчаары үрдээх үчүгэйдик бэлэмнэнэ сылдьабыт. Хамаандабытын сүүмэрдиибит. Онуттан бу чемпионакка биһи Таатта улууһуттан 35 спортсмены заявкалаан кытыннара сылдьабыт. Онтон сүрдээх улахан хардыы диэн биһи бэлиэтиибит. Икки күннээх күрэх күн-дьыл кыратык ардаан тыалыран даллар, ох курдук оҥостон кэлбит дьоҥҥо мэһэй буолбата. Хамаанданан Чурапчы, Дьокуускай, Нам үс бастакы миэстэни үллэһиннилэр. Үчүгэйэптэр дьиэ кэргэн муҥутуур кыайыылаахха бириистэрин Горнайтан Анна Протопопова уонна Мэҥэ Хаҥаластан Дьулустаан Стручков туттулар. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.